Keçirim ötüm. Keçirim ötüm. Keçirim ötüm. Bastayın. Keşerek. Kadirminde ağayın, kadirminde halayık. Aldı menen özüñiz ben amandasıp alayık demekşi. Bugün mine bakıt tapdı jastar janı, orındaldı atananın bastarmanı degendey bugünkü toyga koş keldiñizder barşañız. Ya. Şattanatın kün bugün, maktanatın kün bugün, ertirek aşıp bireyin eki jastıñ tündigin demekşi. Bugünkü üylenü otur. Şatasıp atsın, şatasıp atsın. Au, şatasıp atsın. Şatasıp kettin ba? Ya, ya. Үйлену той емес па? Жоқ, жоқ. Ой, кешірім өтінем, кешірім өтінем, я. А, ендіше бүгінгі қыз ұзату тойына. Ой, мынауың не деген? Сен ертерек келіп сұрап алмайсың ба? Бас қой. А, сіздердің алтын тойларыңыз. Солай ғой. Қайда алтын той? Сіздің 70 жасыңыз. Оқсайын ба 70 жасқа? Өзің 55-ке енді келіп отсаң. Енді көке айтсаңшы, не той енді? Ой, бұл ажырасу ғой, ажырасу. Қандай? Ажырасу деп отырмыз ғой, ажырасу. Ажырасу. Көке, қойыңыз 20 жылдан бер той басқарып жүр, ажырасыз ғой деген бір жігіт. Ақшаны бердіңіз бе? Маған бермедіңіз ба? Ақшаны бердім, бәрін емес пе? Жоқ, бәрібір негізі бұл. Жоқ, екеуміздің емес, балалардың. А, балалардың. Балалардың. Анау ертең күні жұтмар естіп қойып әңгіме қылады, өсек қылады. Өсек қылады, оны не қыламыз оны? Басымызға. Өсек қылып, бәрі сыпсың сұлмасын деп, бүкіл ағайын шақырдық. Үйленің тойында да шақырғанбыз, ажырасқан кезінде де бәрі бірден естіп кетсін, ажырасайын деп қалған. Onda ajrasu deyip... İyi ajrasu deyip, ayda ver. Akşan esetmek, tarih yasa batık. Ha, buldu, buldu. Ya akşan besek oldu mu? Mağam ver, akşan besek oldu. Askar, kaytadan basın endişe. Kuran koymayın. Kuran koymayın. Kaytadan. Berekelde, kadirminde, hanımdar men, mırzalar. Bugün mine adastı jastar jana orındalmay atananın bastarmanı demekşi. Maktan baydın kim bugün, şattan baydın kim bugün. Ertirek jaup tastayın ek jastın tündigin demekşi. Ajrasu toyga hoş geldinizdir endişe. Hoş geldinizdir. Ya. Ендіше мінекей ортамызда топты жармай, қол ұстаспай, жараспай, келе жатқан екі жасты өзіміз білетін жар-жар әнімен емес, қалай болса солай, мән мағынасы жоқ бір әнімен қарсы ала салайық, құрметті ағайын. Қош еметтеріңізбен. Törletiñizler, törletiñizler. Kutsuz orındarıñızğa jayğasıñızlar. Kutsuz orındarıñız ana jer. Ha, jayğasıñızlar, jayğasıñızlar. Oy, oy. Oğlumlar endi oturıñlar. Ha, rahmet. Rahmet, rahmet. Al onda bulay jasayık. Bulay jasayık kadirmende qonaqtar, kadirmende toy iyeleri ek jasta arnayı nekesin qiyuğa kelgen. Nekesin buzuğa kelgen ahaj bölümünden kelgen kızlarınızdı şakramın. Koşemetlerinizmen. Ahaj bölümünden kelgen arnayı mamandı şakramın. Koşemetlerinizmen. Bolsa endi. Kanalığı kırk bölgede kanalı. Keşirinizdir, keşirinizdir. Keşikon. Басты бір. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Екі жастың некесін қиюға рұқсат етіңіздер. Қазақстан Некесін қимайсың, некесін қимайсың. Енді не қиям? Енді не қиям дегенде үйлену той емес, ажырасу той. Не? Өзім де шок болып тұрмын, не дейсің маған? Қалай сонда? Қалай, ақшасы бізде болды емес пе саған? Ақшасы нормально ма? Ақшасы нормально. Олай болса, Үйлену қиын, ажырасу оңай дейді дана халқымыз. Мен сіздерге шаңырақтарыңыз төмен, керегелеріңіз керең, өмірде жолдарыңыз болмай, бір-бірлеріңізді мүлдем бір-бірлеріңізге жоламай, өмір бақи бір-бірлеріңізді көрмей кетуге тілектеспін. Екі жас неке жүзігін сәндік үшін тақпайды. Бұл екі жасқа жақсы өмір сүру жақпайды. Енді екеуі неке жүзігін екі жаққа лақтырып тастайды. Браво! Браво! Шапалақ! Ал енді екі жасыңызды құттықтай берсеңіздер болады. Ажырасу тойымен. Болды, мен екінші тойым бар, екінші тойым бар. Ақшасын берсін. Ақшасын өзім алам, ақшасын өзім алам. Бара берші.
Болды, болды, болды. Чыгарса, рахмет, рахмет, сізге рахмет. Орныңызға жайғасайық, орныңызға, құтсыз орындарыңызға төрледіңіздер. Ал енді олай болса, қадірменді ағайын, мінеке әр нәрсенің өзінің бір жүйесі бар, әр заттың өзіне тән киесі бар. Бүгінгі мінеке ажырасу тойының да той иесі бар. Демекші, мінеке ата-аналар сіздер ғой, сіздер, а? Сіз папасыз, мамасыз болсыз? Иә, мен ана ұлдың Олдың анасы. Құда-құдағы сіздер. Құда папасы. Енді сен екі жақтың атанасын қошеметпенді ұғыл шапалақпен ортаға шақырайық. Құрыңыз. Мәндей микрофон керек емес пе? Ай, керек жоқ. Құшыңыз. Ал, біріншен мен сөйлеймін ғой. Құда. Ал, енді мұна айналайын құда қайдан бастайын. Айналайын құда қай, құда мың жылдық. Дұрыс. Күйеу жүз жылдық деген, күйеу төрт жылдық болып қалды, ренжімеңіз енді. Айтты. Иә. Бірақ құдалығымыз мың жылдық бола берсін. Әумин, әумин. Ана екеуміз бірігіп әперген квартирадан сатпай қойық. Жоқ, сатпаймыз. Өзіміз кездесіп тұрармыз. Қайда мен? Қайда мен? Менің арасында WhatsApp-қа кіріп группадан шығып кете бермесең? Ой, оның бәрін жасаймын ғой. Ал енді мынау екі жасқа келер болсақ, айналайын екі жас. Мынау бақытсыздықтарың ұзағынан болсын. Қайтеміз енді. Қайтеміз енді. Қазіргі заманда жастардың дегені болатын болды ғой, біздің дегеніміз емес. Айтқанымыз істемейді ғой. Өздерің сондай ойға келген екендер дұрыс шешім қабылдады деп ойлаймыз енді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бақытсыздықтарың ұзағынан болсын. Дұрыс. Бір-бірлерін көрмеңдер бұдан кейін. Бір-бірлерінің бала болмады ғой, енді қайтеміз енді. Сүймейсіңдер ғой. Иә. Ал ары қарай құда қай өзің. Менің енді қайтемін енді. Қартайғанда тапқан балам еді. Әкесі өліп қалды ғой. Айтқанын істейін енді, ой, ебай. Көңілім босап. Рахмет, рахмет, босамаңыз. Құда қай жалғыз қалмайсыз, қорқаңыз. Көңіліңіз босамасын, босамасын. Мына тұрмен әлі талай ажырасатпай қаласыз. Көңіліңіз босамасын. Ал рахмет, шапалақ қояйық, шапалақ қояйық. Жайғасыңыздар, жайғасыңыздар. Мына кісі кімнің туысы? Қыз жағынан, жігіт жағынан ма? Ай, көрші ғой, отыра берсін. Отыра берсін ол. Рахмет, рахмет. Ендеше қол соғып қойыңыздар, қадірменді ханымдар мен мырзалар. Бүгінгі тойдың басты кейіпкерлері жастар. Олай болса, жастардың да алып қосарлары бар шығар. Кім біледі ендеше? Қалыңдық өзіңізден бастасақ дейміз. Рахмет. Рахмет асаба сөз бергеніңізге. Мен біріншіден анама, енеме рахмет айтамын, мама. Сізге көп рахмет қызметіңізге. Білмегенімді үйретіп, үйренгенімді менен үйрен дегендей. Сондай бір жақсы өмір сүрдік, рахмет. Бірақ мынау ажырасып жатқанымыздың себебі, айта кетіңіз, айта кетіңіз. Мына байымның түрін көріп отырсыздар ғой. Бұл азаннан кешке дейін мына телефон деген қазір бәле болды. WhatsApp дейді, Instagram, VK дейді ма, YouTube дейді ма. Үйленгенімізге 4 жыл болды. Арамызда әлі бала жоқ. Шапалақ, мен шапалақ. Бұл ана телефонды шұқылағанша неге мені шұқыламайды деп мен кейде ойлаймын. Бұл маған тиіспек түгілі, керек болса бұл маған тырнағын ұшын тигізбейді, мама. Бұл маған тиіспесе, бұл мені шұқыламаса мен мама күлге аунап барып туам ба, қайда туам, мама. Дұрыс, дұрыс. Енді осы енді ажырасып жатқанымыз себебіміз. Мұны қараңыз, отырысы мынау 24 сағат телефонда, қатыным бар, үйім бар демейді, тамақ ішпейді бұл аға. Бұған мен байқұс енді әйелі болғаннан кейін күніге күшті тамақ істеп беремін. Бұның жемеген тамағын жеп, мына фигурам не болды мынау? Мама, есіңізде ғой? Есімде ғой, жаным. Осыдан 4 жыл бұрын сізге келін болып түскен кезде 138 едім. Қазір не болды? 139 болды. Рахмет, рахмет. Сондықтан да мен білмеймін, бұлай мен өмір сүре алмаймын. Сондықтан да мынау телефон деген бәле мені вообще күйдірді. Рахмет. Жаның шықты десе ғой. Ай, бірден келесі шығар. Рахмет, рахмет. Шапалақ, шапалақ қойыңыздар, рахмет. Ойланы, отыр. Күйеу жігіт, алып қосарыңыз бар ма? Күйеу жігіт. Әй. Қасына барайын, қасына барайын. Әй, мұңсыз саған айтып отыр. Інім, інім. Әйеліңіз кетіп жатыр, айтарыңыз бар ма, алып қосарыңыз, ары қарай жүргізе берейін бәлде? Бауыржан орда. Иә. Актер. Иә, иә. Кеңсіз мен бір селфи жасап жүрмін. Келіңіз. Рахмет. Олай болса, мен селфиге түсіп қайтып кеттім ғой. Күйеу жігіт, айтарыңыз бар ма деймін, бір екі?
Өй, саған айтып отырған ан, түрші. Мәй, Миғұла. Маған бәрбір. Бол, сізге бәрбір болса, ендіше маған да бәрбір. Олай болса, қадірмен дағын екі жастың жолы бірін-біріне мәңгі бақи тоғыс басын деген етпен алдарыңыздағы бақыттың балшарабын жоғары көтеріп қойыңыздар. Бұдан кейін тойыңыздар қарай бимен жалғасатын болады. Ендіше алдарыңызда баршаларыңыз үшін ажырасу дискотекасы. Мінекі, құрметті көрермендер, әзілшіні аралас қылып алдарыңызда ойнап бердік. Бір телефонның кесірінен бір жанұя ажырасты. Сіздерді осындайдан құдай сақтасын.